Akka, i tikkelt nniḍen ad d-nawi yiwet n teqsiṭ i d-ɣriɣ di internet, yeɛǧben s waṭas, tesɛa lmeɛna, yura-tt-id yiwen mass yettwassnen ɛla kulli ḥal, iwumi ara ttsellimeɣ, wakken d Ḥmed Ayt Bacir, yettaru-d s teqbaylit, yura-tt-id s teqbaylit, yettaru-d akken iwata, nniɣ-as, taqsiṭ akkenni, ad wen-tt-id-ḥkuɣ, ur ẓriɣ ara normalement ad yeqbel, parce que le partage, il y a le partage, u le partage ad t-id-awiɣ akkagi, ma tebɣam ad as-id-teslem, qqimet-d ad as-id-teslem. Donc, taqsiṭ akkenni, yewwi-tt-id, yeɛni bac d-yawi ɣef aṭas n temsal, yeɛnan la confiance surtout, amek gar zik d tura. Voilà d acu i d-yura Mass Ḥmed Ayt Bacir, d yiwen n texte i yi-iɛeǧben s waṭas. Yenna-d deg useggas-nni n ṛebɛinat, les années 40, yenna-d jeddi iceggeɛ yiwen ilemẓi n taddart ɣer Sidi Ɛic. Yefka-yas aɣyul, yenna-yas: "Ruḥ ɣer lmexzen n Waɛli Ulewnis, in-as ad k-id-ifek rebɛa lgelba n temẓin." Iruḥ, mi yewweḍ, ur s-yenni ara i Dda Qasi U Sliman, akken s-qqaren bab lmexzen-nni, ur s-yenni ara, akken t-id-yura dihna, iruḥ, mi yewweḍ, ur s-yenni ara Dda Qasi U Sliman i yi-d-iceggɛen. Yenna-yas kan: "Efk-iyi-d rebɛa n lgelbat, rebɛa n lgelbat, rebɛa n lgelbat, mačči rebɛa, rebɛa n lgelbat n temẓin." Yenna-yas: "Efk-iyi-d rebɛa n lgelbat n temẓin." Dda Waɛli, donc, Dda Waɛli, akka s-isemma dihina, Dda Waɛli Ulewnis. Donc, Dda Waɛli diɣ ur s-d-issuter ara idrimen. Neɣ yesteqsa-t, neɣ yesteqsa-t-id iwami timẓin-agi-ni. Iɛebba-d i weɣyul-is, yekker ad iruḥ, dɣa yettmeslay d yiman-is. Yenna-yas: "Tura i wergaz-agi i yi-d-ifkan rebɛa n lgelbat n temẓin, ur yi-d-issuter idrimen, ur yi-d-yenni iwami." Dɣa yuɣal ɣer Dda Lewnis, yenna-yas: "A Dda Lewnis, leɛnaya-k, ma ur d iyi-d-tenniḍ amek i yi-d-tefkiḍ timẓin mebla idrimen, yerna ur yi-d-testeqsaḍ ara iwami ara tent-awiɣ." Yenna-yas: "Ruḥ kan a mmi." Yenna-yas: "Ruḥ kan a mmi, kkes aɣbel. Ur d," yenna-yas, surfet-iyi, "Ruḥ kan a mmi, kkes aɣbel, ur drewceɣ ara. Ɛeqleɣ aɣyul-nni n Qasi U Sliman. Neɣ n Qasi U Sliman. Lmexzen-agi, ma yezmer weɣyul-agi ad t-yawi, ad k-t-id-ɛebbiɣ." Voilà, yeɛni, leḥwayeǧ-agi, c'est la confiance. Amek zik ad tceyyɛeḍ yiwen, ad s-tiniḍ awi-yi-d, ad yaweḍ ar dinna, ireconnaît kan, yefka-yas-t-id, c'est une question de confiance. Yeẓra mačči d, ur yezmir ara ad d-yili lexdeɛ deg leɛbad. Zik, c'est la confiance. Tura ad testenyiḍ yiwen ar notaire, yernu ḥader ɣef uqerruy-ik. Ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.